СУОР компанин тӗп директорӗ Владимир Ермолаев тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Ӑна налук тӳлессипе преступлени тунӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтерет. 2017 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче Шупашкар хулинче ООО СУОР тӗп директорӗ бюджета 3 миллиона яхӑн налук тӳлес мар тесе ҫак сумма пысӑкӑш укҫана налук службинчен пытарнӑ. Ҫапла, тӗп директор хушнипе ООО СУОР ҫӗр лаптӑкне тепӗр фирмӑна сутнӑ. Укҫине вара ООО СУОР счечӗ вырӑнне тепӗр фирмӑна куҫарма ыйтнӑ. Следстви вӑхӑтӗнче айӑпланакан налук бюджета тӳлесе татнӑ, хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Калинински район судне янӑ. Айӑпланакана ҫак преступленишӗн суд 250 пин тенкӗрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран штраф пама пултарать е 3 ҫул таран принудительнӑй ӗҫсем, е 3 ҫул таран колонинче ирттерме пултарать.